No a nebudeme to asi nejako špeciálne naťahovať, môžeme rovno skočiť na nejaké hodnotenie sezóny. Kamil, začnem teda tebou. Ako ty hodnotíš túto aktuálnu sezónu, aby som to nejako zrekapituloval? Máte titul v Copa del Rey, v Superpohári, v La Lige a v Lige majstrov ste teda vypadli v semifinále proti Interu Miláno, k tomu sa ešte dostaneme, ale začneme nejakým takým všeobecným hodnotením sezóny z pohľadu fanúšika Barcelony. Tak z pohľadu fanúšika Barcelony môžem byť len a len spokojný, aj keď nevidím to až tak rúžovo, lebo jedna trofej chýba, tá, ktorú nám najviac sľubujú a tú, na ktorú čakáme už 10-11 rokov, ale suma sumarum môžeme byť len spokojní. Vyhrali sme všetko, čo sa dalo v Španielsku, porazili sme 4-krát Real Madrid a ukázali sme, že sme jednoznačne najlepší tým. Takže som spokojný. Ale pred sezónou ste asi neboli favoriti na víťazstvo v Lige majstrov, takže to by už bolo také asi trošku, že cez, keby sa vám to podarilo, či? Barcelona je vždycky favorit na výhru v Lige majstrov, aj keď sa nám to posledné roky nedarí, ale nikdy ten tým nie je taký, že by sa s ním nemalo počítať. Už to vyhrali aj zaujímavejšie týmy ako Barcelona. To akože samozrejme s tým súhlasím, že nie je to vždycky iba o kvalite a o nejakých predikciách, ale často vyhrá tým, ktorý možno ani netipujeme. Matej, tvoje nejaké hodnotenie tejto sezóny, také všeobecné? Tak já když to vezmu třeba od té sezóny 2015, kdy jsme vyhráli treble a vlastně poslední ligu mistrů, tak za mě to byla sezóna, kterou jsem si asi nejvíc užil. Jako když vezmu to, jak se mi na tu Barcelonu koukalo, jak jsem se radoval ze zápasu. Vlastně jedinej velký zápas jsme prohráli prostě proti tomu Interu, jinak jsme všechny velký soupeře porazili a já jsem jako spokojený, mně se líbilo, jak se ten tým projevoval, líbilo se mi, jak hráli, líbilo se mi nasazení, líbila se mi mentalita, takže, jak říkám, od roku 2015, kdy jsme naposled vyhráli Ligu mistrů, to byla sezóna, kterou jsem si užil určitě nejvíc a přesně jak říkal Kamil, jenom chybí tam ta Liga mistrů, ale myslím si, že když se podíváme dlouhodobě dopředu na to, jak Barca vlastně ten tým buduje, jaký projekt tam teďka začíná, tak si myslím, že to je jenom otázkou času, než tam je ta Liga mistrů padne a myslím si, že tenhle ten rok byl skvělý začátek zase nějaký nový éry a skvělého fungování Barcelony do budoucna. A keby si to mal nejako očíslovať, alebo oznámkovať, to je to správne slovo, ako napríklad v škole od 1 do 5, tak aká známka? 9. Chybí tam prostě ta Liga mistrů, to by byla Od 1 do 5. Od 1 do 5. Sorry. Jak v škole. Tak to by byla zajímavá škola. No, tak 1 mínus. Aha, chybí okay. tam od 1 do přesně, 5. Chybí tam přesně taková ta poslední třešnička na dortu Liga mistrů a to by byla 1 2krát potržená, kdyby se to povedlo, ale říkám, je to určite, to přijde, věřím tomu. Kamil, ty? Od 1 do 5 dávam do pozornosti, nie že povieš 10. 3. Až tak zle? Ako zase, aby sme si naliali čistého vína, tak máme len o 3 body viac ako minulý rok. Tá sezóna nebola ani zďaleka dokonalá. Ale doručili ste, nie? Doručili sme, ale skôr je otázka, či neboli naši superi takí zlí. Lebo zachytil som, ako aj Matej hovoril, že sme vyhrali všetky veľké zápasy, ale ako náhle sme v Lige majstrov dostali prvého väčšieho supera, ktorý nás mal vyskúšať, tak sme vypadli. Čiže určite tam je veľký priestor na zlepšenie, ale 3 trofeje samozrejme potešia. No tak samozrejme, to je taká akože celkom dobrá téma. Môžeme tak akože trošku aj preskočiť na tú Ligu majstrov, potom sa ešte k tomu všeobecnému pohľadu vrátime, že ja viem, že Barcelona bola úspešná v tej skupine, ale zase na druhej strane Matej Kamil povedal, že v tej vyraďovacej fáze vyradili ste najhorší Dortmund posledných rokov a vlastne iba Benfiku. A potom cez ten Inter si nedokázali akože prejsť. A tu teraz ako ja neberiem, že nejako kritizujem Barcelonu, ale proste, keď povieš Borussia Dortmund a Benfica, tak predsa len nie je to proste v tejto sezóne, ja neviem, Bayern, Real, City, Arsenal, PSG, Liverpool, až tie týmy z tej druhej strany, dajme tomu, tak nie je toto také trošku, že taký výkričník alebo varovný prst, že predsa len ešte možno nie ste tam, aby ste teda pomýšľali na tú Ligu majstrov? To si určitě nemyslím. Já si myslím, že ten formát té Ligy mistrů je nastavený přesně tak, že týmy, co hrajou dobře, tak by měli mít takovej postup, jaký měla Barcelona, měli by chytnout soupeře jako Benfica, jako Dortmund a podobně.
Samozřejmě Veď druhá věc fanúškovia Liverpoolu nesúhlasia. Jo. Teď se na to chtěl navázat, samozřejmě potom je taková náhoda, že Liverpool to vyhrál a vlastně chytil hnedka Paříž, teda teďka ve finále, ale to podle mě byla čistě jako náhoda toho, že Paříž se potom jako zvedala v budoucnu a nebo jako v průběhu té ligy vlastně postoupili až díky tomu, že porazili City snad poslední kolo, nebo jak to tam bylo. Takže to bylo fakt jako čistě, Barca byla první, Liverpool druhý, jestli to bylo Vobo nebo Voskora, teď si fakt nejsem jistý. Tak to fakt byla potom jako náhoda, kdo chytí toho těžšího pavouka a kdo toho lehčího. Ale myslím si, že Barca si to jako jednoznačně zasloužila za to, jak hráli v té skupině. Porazili vlastně, dejme tomu, všechny, co museli, zaváhali s Atalantou, když vlastně všechno bylo, dejme tomu, jistý. A s Monákem, kdy hráli snad 80 minut v 10. Takže jinak si myslím, že si to jako zasloužili a že přesně to, že chytli Benfiku, že chytli Dortmund, tak je jenom výsledek toho, že hráli prostě dobře v té skupině. A když to třeba vezmu zápas s Bayernem, tak ty jsme přejeli, prostě nemyslím si, že to je, že ten tým je nějaký, že by se jako nemohl teďka měřit s těma nejlepšíma, nebo že by nemohl pomýšlet na Ligu mistrů. Já si naopak myslím, že nerozumím moc tomu, když jsem jako četl nějaký názory toho, že Barcelona by měla Inter jako jednoznačně porazit, absolutně jsem to nechápal, prostě za mě to byl jeden z nejtěžších soupeřů, co jsme vůbec jako mohli chytit i celkově jako v té lize mistrů. Když se vezme, prostě oni dostali 1 gól v základní části, nebo jako v té skupinové fázi, pokud se nepletu, 1 gól, co to je prostě. Jo, takže za mě jako, já jsem se Interu v uvozovkách jako bál a naplnilo se to, no, takže za mě jako nás prověřil jako jeden, řekl bych, top 4 týmu na světě aktuálně. A já jsem jenom rád, že si to kluci vyzkoušeli, furt ten tým Interu je o dost jako zkušenější, než jsme my. Je to vlastně až na 3 hráče ze základu snad, tak je to úplně stejný tým, jako byl 2 roky ve finále proti City. Takže přesně to jsou potom ty zkušenosti, co dělají ty rozdíly v takovýchhle zápasech a Inter to teďka zužitkoval a za mě zaslouženě postoupili. Budeme sa tomu zápasu ešte venovať. Kamil, ty si bol veľmi podľa mňa prísny pri tom hodnotení, aby som takú známku v živote nedal. Je to iba potrhnuté tým účinkovaním v Lige majstrov? Nie je to len tým. Ja naozaj vidím, že je veľký priestor na zlepšenie. Ja som nechcel tým povedať, že by sme sa nemohli merať s tými najlepšími týmami. Ja som len chcel povedať to, že to mužstvo môže byť silné akokoľvek, ale v tých kľúčových momentoch bohužiaľ zlyhali. Alebo v tom jednom. Proste sú to 3 minúty, ktoré delia Barcelonu do historickej sezóny. Akože ja nechcem byť moc prísny, ale máme iba o 2 body viac alebo o 3 body viac ako minulý rok. Aj to sú veci, ktoré treba brať do úvahy. Že Xavi ako bol hanený, tak mal iba o 2 alebo o 3 body menej ako tento ročný Flick, ktorý vyhral s tým titulom. Ale zase keď budeš hodnotiť vlastne nejaký herný prejav a tieto veci, tak tam asi nepochybne si sa posunuli ďalej. Tak to určite áno. Posunuli sme sa ďaleko dopredu, ale niekedy by som chcel byť trošku viac Real Madrid, ktorý nehrá pekný futbal, ale má úspechy. My sme tie úspechy dosiahli, ale nedosiahli sme ten pomyselný titul, ktorý z Barcelony veľmi, veľmi chýba. Lebo už sa pomaly dostávame na úroveň tímov, ako je Liverpool, čo je zle v ponímaní fanúšikov. 20 rokov nič nevyhrali, až teraz sa nezačalo dariť. Tak tá európska trofej proste Barcelone chýba. Predsa len 10 rokov pre Barcelonu je asi nejaká dlhá doba. Môžeme sa vlastne posúdiť na ten dvojzápas proti tomu Interu Miláno. Mate, ty si to už nejako načrtol, že ty si tak akože krotil vášne fanúšikov, že Inter vôbec nie je ľahký súper. Samozrejme už je trošku aj náročnejšie si vybaviť všetky tie momenty z toho dvojzápasu, zvlášť ešte ak ste teda v ňom vlastne neúspeli a vypadli ste. Čomu pripisuješ to, že ste nedokázali zvládnuť tento dvojzápas? Alebo minimálne aspoň ten jeden zápas, možno tú odvetu. Já nechci jako vyznít, že to byla obrovská smůla, že jsme jako vypadli, ale byla prostě. Protože to, co tam Interu padlo a to, co nám tam naopak nepadlo, to jsem prostě v lize mistrů jako fakt dlouho neviděl, jako takovýhle fázi. Interu vlastně ve výsledku stačilo kopnout do balonu a vždycky se to tam nějak odrazilo, když to vezmu, kolik dali gól ze standard, tak prostě z rohu, z nějakých odrazů a podobně. Taky, že dá Tyram prostě gól z prvního centru ve dvojzápase patíčkou, jo. To jsou prostě góly, co dáš 2krát za život a ono to tam padne těm hráčům prostě 4krát v tom jednom dvojzápase, jo. Takže tam prostě jedna věc je samozřejmě, že ten Inter byl hrozně produktivní.
Já si myslím, že dali kolik? 7 gólů, co jsem koukal, měli snad 11 střel na bránu, 12, něco takového za ty 2 zápasy. Barcelona jich měla asi 26 nebo kolik. Jo, takže tam prostě to, jak Barcelona je produktivní, tak se přesně jako teďka ukázalo, že ten produktivnější byl ten Inter, no. Ale co si myslím, tak v tom zápase, nebo v tom dvojzápase bylo strašně vidět, to bylo prostě zrcadlo celé sezóny Barcelony a ne jako výsledkový, ale toho, jak ta Barca hraje, že my jako dokážeme úplně úžasně útočit, jako když jsme dali 6 gólů prostě za 2 zápasy týmu, který dostal 1 gól jako v group stage. Jo, to je za mě jako úplně parádní, prostě co se týče ofenzívy, ale pak přesně je tam jako ten nedostatek v té defenzívě a to, že ta Barcelona hraje hrozně riskantně. A potom právě v té obraně jako často tady ty momenty chybějí. A prostě ve výsledku my jako tým, když to vezmu jako týmový výkon, tak jsme prostě byli lepší než Inter a vlastně bychom je porazili, pak ale přišla ta individuální chyba za mě jako taková školácká toho Araucha a nechci to samozřejmě házet na něj, to vůbec, byly momenty, kdy nás jako podržel několikrát jako za tu dobu, což je v Barceloně, ale bohužel jako jeden moment, jedna individuální chyba vlastně rozhodla o tom, že Barcelona nepostoupila a pak ve výsledku Araujo byl ten, kdo byl i u toho gólu v tom prodloužení, no. Takže jako, ať to říkám nerad jako schazu na jednoho hráče vinu, tak prostě má na tom obrovský podíl na tom, že jsme vypadli právě Araujo a jinak si myslím, že bychom ten Inter porazili. Kamil, opäť trošku náročnejšie sa vráti k všetkým nejakým tým okamihom. Tam si spomínam, že ešte sa dosť riešili z pohľadu fanúšikov Barcelony nejaké rozhodnutia rozhodcov. Tam myslím, že sa riešil ten zákrok na Lautára, čo si spomínam. A potom tam bol ešte ten faul na Dumfriesa v tej odvete. To mi len tak akože napadne. Ja fakt nemám pamäť až takú dokonalú, že by som si všetky tie momenty pamätal. Čomu ty hlavne pripisuješ ten neúspech proti Interu Miláno v tom dvojzápase, alebo minimálne teda v tej odvete? Rozhodne to pripisujem neskúsenosti týmu. Keď už dokážeme dať na 3-2, tak Jamal nemá v 92. minúte útočiť, aj keď to všetci radi vidia. Nemá strieľať, nemá trafiť tyčku. Ak už strieľa, tak musí dať gól. Ale čo prvorade mal urobiť, tak mal ísť do rohu, nechať sa tam kopnúť a 25 minút ležať. A mohli sme hrať sobotu v finále. Je to len neskúsenosť tých hráčov. Ja to nehádžem na Jamala. Ak by som to mal na niekoho hodiť, tak rozhodne na Araucha. Ja k nemu nebudem taký milosrdný ako túto kolega, pretože podľa mňa Araucho ostal niekde v roku 2020. Alebo ja neviem kde, lebo čo rok to... Ešte stále bráni Viniciusa a dostáva za to kredit. Čo rok, tak to Araucho niečo, ale že vyslovene do drbe. Ja už na ňo nemám naozaj nervy. Ako ho môže predskočiť 77-ročný stoper, ktorý ešte v podstate za Mussoliniho v Taliansku hrával, preskočí 26-ročného chlapa, ktorý je na vrchole svojich síl a nechá sa preskočiť. Ďalšia vec je predĺženie 110. minúta a obohral hráč, ktorý 110 minút behal, makal bez lopty a Araujo sa nezmôže ani na to, aby stál pri ňom. Ako toto sú veci, ktoré delia úspech od neúspechu a bohužiaľ tam to u ňom skončilo. To, že spravil minulý rok tú červenú kartu, tak s tým dokážem ešte žiť, ale to, čo predviedol teraz proti Interu, je pre mňa už no-go a strašne dúfam, že tento rok sa ho zbavíme. Vôbec mi nebude chýbať. Dúfam, že už sa balí smer Turín alebo hoci kde. Tak budeme sa ešte baviť o tých zmenách v kádri, ale ešte trošku ostaňme. Matej, čo vravíš ty na vlastne na tú záverečnú 5-minútovku z pohľadu Barcelony, že prišlo ti to ako fajn, zahraté, lebo ja s tým trošku akože súhlasím, že vidíš, deje sa tá druhá minúta, alebo je sa štvrtá, či kedy ste dostali ten gól od Acerbiho, myslím, to bol ten vyrovnávajúci a vlastne na polovici Barcelony 4 hráčov, alebo 5 som narátal, hneď na to vlastne deň bránilo vlastne, myslím, že to bolo PSG v nejakom asi to bolo PSG, 11 pod loptou a proste bránili. Že nepríde ti toto ako trošku také, že zbytočné to prehranie proti tomu Interu, že vyhrávaš 3-2 a ty ideš naháňať ďalší gól? Je to ta neskušenost, no. Ty kluci jsou prostě hladoví po gólech a po fotbale a ta remontáda jim tady tu sezonu vyšla tolikrát, že oni si vlastně ani nedokázali představit, že ten gól dostanou, podle mě.
Oni už podle mě v hlavě měli přesně to, že otočili tohle s Atletikem, otočili tohle vlastně s jinýma týmama a kolikrát se do toho zápasu vrátili a vlastně ani jednou se ten tým nevrátil zpátky a najednou Inter jako to udělal. Jo, tam by the way Acerbi dal 1 gól v životě v lize mistrů a to byl tady ten. No jasné. To je neuvěřitelný prostě. A ještě ho dá prostě na Hroťákovi. Nedá ho z rohu, ale dá ho normálně, že hraje na pozici Lautára. No ale to je jedna věc. Potom ten Jamal, tak samozřejmě, že jo, kdyby to bylo pár centiáků doleva, tak jsme hotoví a hrajeme v sobotu v finále úplně v pohodě. A zase na druhou stranu on dal tyčku a oni to jakoby odkopli do autu, takže tam to nebylo jako z té jeho akce, ale Barcelona furt jako pokračovala na balónu, ale ztratili ten míč prostě zase jako po tom autu, no. A to je prostě... Zase jako když porovnám tu akci, za mě ten zákrok na Gerarda Martina byl prostě čistý faul. Jako nechci se mluvit na rozhodčího, nebyla chyba rozhodčího, že jsme vypadli, ale tohle je za mě prostě naprosto jasný faul a v té fázi jako já absolutně nechápu, že to prošlo. Ať se jako bavíme o jakýmkoliv týmu, tohle prostě musí být faul. A řekl bych to s čistým srdcem asi ne, kdyby to byl Real, ale fakt bych se prostě přikláněl, že to byl faul, i kdyby to byl jakýkoliv tým. Tam prostě Dumfries tam šel kolíkama na Gerarda Martina, který by jinak ten balon úplně v pohodě odehrál a na mé by ho zpracoval a běžel by sám prostě jako po lajně a měl byl pod kontrolou. Dostal tam prostě šlapák na nohu, díky kterým prostě ztratil rovnováhu a z toho přímo vznikla ta akce. Takže za mě tohle bohužel jako byla velká kaňka na výkonu rozhodčího, i když jich tam bylo víc, ale tohle byly taky jako přehlídnutelný, ale tohle to za mě bylo naprosto jednoznačný. Potom přesně jako ty individuální chyby, no, ten Araujo to prostě taky, jsem z něj úplně hotovej, přesně jak říkal Kamil, tu červenou loni dokážu přežít, ale letos ta chyba prostě, to se mi kousalo fakt hodně těžko, no, protože jsme je prostě už vlastně porazili, když oni neměli žádný tlak, my jsme měli na balónu, my jsme už ten tým prostě, my jsme ten Inter už prostě v podstatě vyřadili. Ale ten Araujo se prostě potom rozhodnul, že oni od toho gólu neměli jedinou akci, ten Inter. Jedinou. Potom přišla tady ta random center, který ještě prošel mezi nohama Kubarsího nebo koho. A došel prostě na Acerbiho, který by 10krát netrefil bránu prostě z velkého vápna a on jí trefí takhle prostě. Jo, to je pak přesně ten souběh těch náhod, který bohužel nám jako nepřál, ale na druhou stranu si myslím, že všechno se děje z nějakého důvodu a to platí jak v životě, tak ve fotbale. A prostě ty kluci potřebovali takovouhle facku. A nemyslím si, bylo by to samozřejmě krásný, kdybychom to vyhráli, všechno letos, ale nemyslím si, že by to bylo, že by je to posunulo až takovým způsobem jako do těch dalších sezon, jako je posune tady to jako bolavý vyřazení prostě. Takže říkám, všechno se děje z nějakého důvodu, samozřejmě to hrozně jako bolelo, ale věřím, že to je přesně ten moment, který oni jako do budoucna posílí. Pak jsem to viděl v El Clasiku. Prohrávali 2-0 a vyšvihali jak malý holky prostě. Jo, takže... No jasné. Budeme sa ešte aj o tých El Clasikách baviť. Kamil, ešte jedna taká otázka na teba. My sme to rozoberali aj vlastne tesne po vypadnutí tej Barcelony proti Interu aj s Lukášom, ktorý tu dneska nie je. Sme rozoberali, že na jednej strane chválime Flika za ten jeho proste herný štýl, za ten jeho prínos. Na druhej strane trošku pragmatizmu, minimálne po tom góle na 3-2 by nezaškodilo. Tak ešte tak ty vo všeobecnosti, že hráte na extrémne riziko, baví to, ale je to akože si s tým stotožnený úplne, alebo by si to radšej videl, že zavreté a dovidenia? Víš, či môžeš tomu Jamalovi vyčítať, že proste chce útočiť a že potom vlastne sa nestíhate vrátiť? Rozhodne to môžeme vyčítať Jamalovi a aj Flikovi. Ja by som ešte doplnil, že nie je to prvýkrát, čo sa remontada nejakým spôsobom pokazila Barcelone tento rok. Len všetky tie remontady koniec koncov dopadli dobre, preto sa na ne zabudlo. Proti Atletiku Madrid sme vyhrávali 4-2, remizovali sme 4-4 v Copa del Rey. Bolo tam ďaleko viacej zápasov, ktoré sme nedokázali dotiahnuť do toho nejakého víťazného konca. Len tým, že to dopadlo tak, že sme vyhrali buď tú súťaž, alebo ten dvojzápas, alebo niečo podobné, tak na to ľudia zabudli. Ale myslím si, že tam, napríklad, ak sa vrátime k tomu zápasu s Interom, tak tam ten pragmatizmus mal prísť. Nemôžeme sa hnevať na Jamala. Má 17 rokov, v podstate by mal ešte ani nie v Bčku hrať. Ale pýtam sa, čo tí ostatní hráči, ktorí sú 20-26 roční chlapci, Frenkie de Jong, Rafinha,
Kde boli oni? Prečo neboli na tej našej polovici a nebránili? Myslím si, že Jamal nemá zrovna problém prejsť 2 hráčov, 3. Prečo všetci doplňali ten útok? Akože myslím si, že to vypadnutie ide šťastie za Flickom. Týmto nechcem kritizovať ani nič podobné. Je to najlepší tréner od čas Guardiolu, akého sme mali podľa mňa. Možno ešte Enrique, ale to už je potom tiež na debatu, lebo Enrique mal Messiho. Ale tam to podľa mňa ide aj za ním. Aj striedania. Na čo išiel Lewandowski hore? Vyhrávali sme 3-2. Na čo išiel hráč, ktorý nevyhrá jediný hlavičkový súboj? Mal tam hrať 5 stoperov. Keď máme Araucha a Flick vie, že máme Araucha, ktorý nie je schopný vyhrať nič, ten prehrá súboj aj s bránkovou čiarou, ako sa tento rok už párkrát stalo, tak prečo tam nešiel Christensen? Malo tam byť 20 stoperov. Všetci to mali iba odkopávať a mali sme hrať teraz v finále a bohužiaľ stalo sa, všetci sa musia naučiť z tejto chyby. Verím, že sa poučí aj Flick a budúci rok si ideme už preto. A ešte by som doplnil, prepáč, že za mňa to teda v žiadnom prípade to faul na Gerarda Martina nebol. Ak chlapec neustojí hen taký súboj zozadu, keď ho ani nekopol poriadne, to, že to na obrázku tak vyzerá, on ho nejak závažne netrafil, tak si myslím, že je niečo zlé. Keď už padal, tak hold mal polámať toho Dumfriesa, kde je najhrubší a mali mať priamy kop. Ale on nemôže len tak spadnúť a pýtať si v semifinále Ligy majstrov v 93. minúte hen taký súboj, proste kartu alebo hocičo faul. Musí to buď ustať, alebo ten hráč proste prejde lopta, neprejdu nohy. Nič medzi tým. Konečne nejaký niečo, na čom sa neschodném. Paráda. Yes. Ja som inak tiež na strane, že minulé to bolo prikývávanie, no, presne tak. Inak ja s tým súhlasím, že ja by som za to faul nepískal, ale však keď má niekto na to nejaký iný názor, ja tu teraz nebudem niekoho vyslovene presviečať, že faul áno alebo nie. Ja by som to popravde tiež nepískal, ale kľudne sa môžeme asi posunúť ďalej. Veľkou témou vlastne už pred sezónou a aj vlastne behom sezóny bola tá rivalita s Realom Madrid. Ja sa priznám, že ja ako neutrálny posudzovateľ som viac favorizoval Real Madrid iba skrz to, že to vlastne my hrali minulého roku a že vlastne tam prišiel Mbappé. Toto sa veľmi neudialo, 4-krát ste vlastne Real Madrid v tom dvojzápase vlastne porazili. Vždycky ten dvojzápas nejako nedefinuje to, či je sezóna úspešná alebo neúspešná, ak sa bavíme iba o lige samozrejme, nie o nejakých vyraďovacích fázach. Ale prehrali ste Real Madrid a k tomu všetkému ste ešte vyhrali aj tú La Ligu práve nad tým Realom. Matej, ako ty si vlastne vnímal celkovo tie 4 El Clásica a čo to možno podľa teba nejako veští do budúcej sezóny, že ste pred tým Realom Madrid až tak popredu? Nemyslím si, že jsme jako nějak odskočený od nich, to jako vůbec. První zápas, když to teda rozeberu všechny jako nějak krátce, tak první zápas byl v prvním poločase totálně vyrovnaný zápas. Oni dali gol z těsného offsideu, mohli v pohodě jít jako do vedení, byl to dost vyrovnaný máč. My jsme utekli potom jako 2 slepenýma gólama a potom, že už to roztáhli, tak jsme utekli vlastně až na ty 4-0. Takže si myslím, ať jsem z toho fakt měl radost, tak to úplně ten výsledek úplně nebyl takovej, jaký byl ten průběh toho zápasu. Ale samozřejmě jako druhý poločas jsme je motali a bylo to jako, už jako dost lepší než ten první, ale ten první klidně mohli do vedení oni. Ten druhý byl potom, že jo, super pohár, tak tam jsme je zbourali hrozně, jako, ale tak jako to je tak asi jako, tam to byl podle mě jako nejdominantnější zápas, jako co jsme to, tak tam jsme jako přejeli solidně, tam fakt nebejt červený prostě čestného, tak prostě jim dáme 7-8 gólů, jako ty byly úplně rozložený. Třetí bylo v finále vlastně Copa del Rey, tak to byl asi nejvyrovnanější zápas. První poločas jsme teda zase nepustili úplně jako k ničemu moc, naopak jsme měli dát víc gólů než jenom jeden. Oni se zvedli v druhém poločase, vlastně svojí chybou nám dali prostor, aby jsme vyrovnali na 2-2 a prodloužení to prostě bylo čekání na chybu, kterou naštěstí udělali oni a to štěstí jako bylo na naší straně a Koundé tam pak poslal banger z dálky. No a ten čtvrtý zápas, tak zase vlastně to byl asi druhý nejdominantnější zápas, jakoby, co jsme nad nima odehráli, si myslím, protože oni ve výsledku první gol dali z penalty, teda byla ta jasná, ale vlastně z takového jako náhodného, dejme tomu prvního útoku. Druhý gol taky, potom co si tam Jamal vlastně chtěl jako vykoledovat faul, to se nakonec nepovedlo, z toho protiútoku vlastně padl další gol.
No a potom jsme vlastně zapli a taky jsme dali gól na 5-2 z těsného offsideu asi v 50. minutě. Jo, takže tam zase si myslím, že oni fakt byli zralí na klidně 6-7 gólů úplně v pohodě. Krát Rafinha mohl dát, Rafinha měl hat-trick spálených 100% šancí a jim tam pak zase jako padlo gól na 4-3 z toho, že jsme vlastně udělali chybu, Inigo Martinez tam udělal chybu při rozhrávce úplně zbytečnou, oni dali vlastně z jediného útoku v poločase góla. No a potom tam přišel ten moment Chouameniho, který měl mít už tak asi 6 žlutých karet, jednu červenou přímou za ten zápas a vlastně ten zápas dohrál, penalta a všechno to o tom. Jestli se o tom budeš chtít bavit, tak se o tom povíme, ale teďka nebudu. Ne, už sa nechcem vrácať úplne k tým situáciám, skôr ma zaujíma taký ten všeobecný pohľad na to, že kde ste aktuálne, alebo všeobecný pohľad na tú rivalitu proti Realu Madrid, čo to sú vždycky veľké témy. Kamil, ty ako vlastne vnímaš tie 4 El Clásica, keď ich nejako tak dáme do nejakého kontextu, že kde ste vy a kde je Real Madrid a ako sú možno karty rozdané pred sezónou ďalšou už? Tak tento rok sme boli jednoznačne lepším tímom. V každom El Clásiku sme vyhrali a nebolo to, že sme vyhrali, ale my sme v podstate dominovali každý jeden zápas, na čo som nesmierne rád. A netreba sa podľa mňa k tomu už vrácať, lebo už je to minulosť, ktorá sa nemusí opakovať, ale aj môže. Čo sa týka budúcej sezóny, tak ja to vidím na o mnoho vyrovnanejšie zápasy, keďže prišla tam nová krv, prišiel tam Xabi Alonso, ktorý si už priviedol niekoľko hráčov. V tomto čase majú 4 posily, myslím. Takže myslím si, že tie týmy budú budúci rok o mnoho vyrovnanejšie a pevne verím, že aj Barcelona bude reagovať a posilní tie posty, kde potrebuje, lebo by sa nám to mohlo po takejto veľmi dobrej sezóne na domácej pôde budúci rok veľmi škaredo vypomstiť. Pretože na to, akých majú hráčov, tak Real bol za veľmi dlhú dobu asi najslabší, ak si pamätám ja. Takže uvidíme, čo to bude budúci rok, ale myslím si, že tento rok sme boli v El Clasicách jednoznačne lepší, čo musia potvrdiť aj fanúšikovia Realu. Prehrávaš 2-0 a dáš 4 góly za 20 minút a toho Ferran Torres, tak o čom sa vlastne bavíme? Súhlasím, že výkony Realu Madrid v sezóne ani zďaleka neboli také, ako sa očakávalo. Samozrejme, kádr majú proste prešpikovaný hviezdami, čo samozrejme nie je vždy garancia úspechu, ale súhlasím, že tento Real v tomto ročníku, či už teda v Lige majstrov alebo v La Lige, nebol až tak dominantný a ani to nedokázali vlastne nejako už tak tradične možno pretaviť aspoň do tých výsledkov, keď už nie do tých výkonov. Mám tu takú pre vás jednu otázku, na ktorú nie ste pripravení. Samozrejme ten, koho sa opýtam ako druhého, tak už bude mať trošku čas na premýšľanie. Vezmem si takto prvého Kamila. No. Kombinovaná zostava Real Barcelona za túto sezónu. Do 4-2-3 jednotky. Šťastný. Ale nie. Musí tam byť Courtois. Courtois je určite lepší brankár. Šťastný, Koundé, Raúl Asensio, Kubarsi, Balde, Frenkie de Jong, Federico Valverde, Pedri, Yamal, Mbappé, Rafinha. Povedal som dosť hráčov. Povedal si dosť hráčov, akurát si obhajoval Courtoisa a potom si zase povedal Šťastného. Takže asi tam niečo asi nebude v poriadku. A celkom dobrá zostava, keď som tak akože prešiel rýchlo vlastne tie mená. Koho si povedal na stopera? Raúl Asensio a Kubarsi. Aha, ideš takto na srdiečka pre fanúšikov Realu Madrid. No idem na srdiečka. On je násilník, ale ako fanúšik Barcelony proste nemôžeš mať hráča, to je špinavá kurva zákerná. Ale keď sa na to pozrieš objektívne, tak ten hráč urobil neskutočný progres a teším sa z neho, lebo bude mať ak ho nezavrú samozrejme, tak bude mať Španielsko veľmi dobrú stoperskú dvojicu, lebo on v ňom je vidieť ten Ramos, aj tá jeho skurvená povaha je taká Ramosovská. Je tvrdý, rýchly, ide si za svojím, bojuje za ten Real a som za takých hráčov pre El Clásico rád. Je tam ešte vlastne Dean Huijsen, ktorý tiež prichádza do Realu Madrid, to mohol byť nejaký tretí stoper, možno aj vytlačí niekoho z tej dvojice Kubarsi Asensio, uvidíme. Matej, ty si mal trošku čas premýšľať, tak ako by vyzerala tvoja kombinovaná zostava za túto sezónu do tej 4-2-3 jednotky?
Tak v bráně Courtois, tam se shodneme. Napravo Koundé, stopeři tam já jdu úplně jiným směrem, tam je to za mě Rudiger a Inigo Martinez. Na levém beku Balde, na středu asi Fede, Pedri, na kamku furt asi ten Bellingham, napravo Jamal, na hrotu Mbappé, na levo Rafinha. Že tak si toho Pedriho stiahol trošku a potom na 10 si dal Bellinghama, OK. Jo, tak on, jako já si nemyslím, že Pedri hrá nějak vysoko, tak on jako často byl stažený s tím Frankiem. Nehral vysoko, ale môže samozrejme pri tých záložníkoch si to môžeš trošku tak akože upraviť, že nemusíme tam teraz riešiť, že hral celú sezónu na 8, aj keď chápem, že Kamil to dával vyslovene nedával to vlastne vyslovene podľa pozícií, keďže vravím, že dal tam Pedriho s Valverdem, ale tak vieme, že Pedri môže hrať aj tú vysunutejšiu pozíciu. Tak ma zaujíma, že ako to vidia fanúšikovia Realu Madrid, keby tu napísali nejakú kombinovanú za túto sezónu. To by ma celkom akože zaujímalo. Tí stopéri podľa mňa sú celkom diskutabilní, ale zvyšné mená asi ani nie, podľa mňa. Akože tá ofenzíva, tam sa asi musia všetci zhodnúť, že to je Jamal, Mbappé a Rafinha a nikto iný. Záložníci s tou šeskou tam podľa mňa niekto môže ešte nejako akože, neviem koho síce tam chce dať, ale s tým jedným záložníkom by si dali Frankieho, tak tam si viem predstaviť, že by niekto dokázal nejako ešte možno meniť, ale inak dá sa povedať, že obe zostavy sú podľa mňa nejako fair a nie je tam podľa mňa nejaký žiadny vyslovene bullshit. Prácu nejakého Hanziho Flicka sme asi nejako vyriešili, aspoň tak šťastí by som povedal. A teraz ma zaujíma váš nejaký pohľad, že prehodíme sa možno na už také individuálne výkony samotných futbalistov. Matej, také, že najväčšie pozitívne prekvapenie tejto sezóny, podľa teba, individuálne? Asi ten Inigo Martinez, no. Za mě jako skvělé překvapení. Nečekal jsem, že potom, co byl vlastně spoustu zápasů zraněný loni, takže to letos takhle vystřelí. Takže to je za mě velký překvapení a hodně pozitivní teda, takže za mě Inigo jako parádní forma a hraje fakt skvěle. A v druhé polovině sezony Eric Garcia, no, to jsem teda nečekal, že potom, co ho budu hnát do Girony nebo do Koma, tak ten Borec takhle vystřelí a ve výsledku dal důležitý góly, zahrál tam, kde potřeboval, nebo kde jako Barcelona potřebovala a to je za mě minimálně jako té druhé polovině sezóny taky jako hodně příjemný překvapení Eric Garcia. OK, takže Inigo a Eric Garcia. Kamil, individuálne prekvapenie v tejto sezóny pozitívne? Rafinha. Jednoznačne Rafinha. Typek mal byť taký dobrý point. V podstate predaný. To som zapomněl. A teraz, ak bude Boha pravdy, tak možno bude druhý v zlatej lopte. Takže myslím si, že Rafinha je určite veľký bod prekvapenia. A ja by som celkom upriamil aj na Lewandowského, ktorý už bol minulý rok dosť zatracovaný aj teraz. A ten Čavo dal v 50 rokoch alebo 60 či koľko vlastne má. Proste 42 gólov či koľko. Ako dobre, mohol mať 80, ale 42 gólov. Aby sme si to tak dali do čísel, tak 42 gólov nedali útočníkovia Manchester United za posledných 4 roky. Hej, na to... Ty sa neviem, prečo ťaháš útočníkov Manchester United do tohto podcastu v Barcelone, ale máš pravdu asi. To ma len tak napadlo. Tak väčšina útočníkov nedá 40 gólov za rok. Je to pravda. Ako, buďme radi za to, čo máme. Lewandowski sa reálne stal legendou klubu, ako to povedal aj Laporta. On je, myslím, že 6. najrýchlejšie nastrieľajúci hráč, čo dal 100 gólov. On prekonal Messiho, on prekonal Eto'a, Neymara a takéto pojmy. Akože toto sú veci, ktoré by ľudia si mali zapamätať a mali by ho trošku menej haniť, lebo keď budúci rok odíde, alebo možno tento rok, a nepríde za ňu adekvátna náhrada, tak to budeme si na ňo ešte spomínať, tak ako sa spomína na Suáreza. Suárez bol takisto vyhadzovaný a teraz by ho všetci chceli naspäť, nejakého reinkarnovaného. Ja len samozrejme dodám, že keď sa dáme na top 5 líg a národné medzinárodné súťaže, tak v rámci tejto sezóny má Lewandowski 42 gólov, čo je vlastne
najviac, respektíve je to delené prvé miesto práve s Kylianom Mbappém z Realu Madrid. Hej, takže asi toľko k tomu, 42 gólov nedal ani napríklad taký borec, ako je Harry Kane v Bayerne Mníchov, nedal ani Salah, ani Erling Haaland v tejto sezóne, ani zďaleka neatakoval takéto čísla. Takže ja v tomto smere samozrejme súhlasím. Kamil, môžem ostať pri tebe, že ak máme nejako bilancovať, tak skús také, že sklamanie. Už sme tu kritizovali Araucha, tak nemusíme možno jeho, môžeš iba potvrdiť, že áno, on je sklamanie, ale nejaké také ďalšie meno, ktoré možno trošku, neviem, nenapredovalo tak, ako si očakával, alebo tie výkony boli strašné, alebo sa tam niečo udialo? Mám dve, okrem Araucha, ktorý je podľa mňa suverene najhorší futbalista, aký v Barcelone aktuálne beha. Bude to Ter Stegen, či už pred zranením, alebo aj po zraní, keď sa navrátil. Ten chlap nechytí ani vodu, keď stojí v loďke, to je strašné. A čo je ešte také za mňa smutné prekvapenie, že Gavi moc nepodával také výkony, ako by som ja osobne od neho čakal. Aj keď nedostal toľko priestoru, to všetko samozrejme beriem po zranení, ale on už je v podstate rok po tom zranení, on celú sezónu bol viac menej fit a keď dostal tú šancu, tak sa jej za mňa nechopil až tak dobre. Mal nejaké dobré zápasy, napríklad posledný zápas, čo odohral proti Bilbao, bol veľmi dobrý, ale suma sumarum si myslím, že ten chlapec má naviac. Uvidíme, čo budúci rok. Ten bude asi rozhodujúci, by som povedal, že kam sa vydá kariéra Gaviho, či bude atakovať tie úplne najvyššie priečky, alebo nebude. Máte nejaké také negatívne, individuálne momenty tejto sezóny, keďže tie tímové, alebo tak vo všeobecnosti sme asi rozobrali, tam je to hlavne o tej Lige majstrov, tak ostaňme pri tých individualitách už. Tak teda, když jsem se bavil o tom Arauchovi, tak toho teda přeskočíme, to asi za mě jako největší zklamání. To je asi jasné. Pak teda přesně jak zmínil Kamil, tak ten Ter Stegen, to za mě velká škoda, teda, že se nevrátil do té formy, jakou měl, ne jako loni, to nechci, ale ty roky předtím, tak ten bohužel jako, nemyslím si, že teďka chytá jako nějak extra něco navíc. A Gavi asi za mě není úplně nějaký jako pro mě zklamání, nebo osobně jako jsem to tak jako necítil, ale i když jako moc nehrál, tak pro mě prostě Ansu Fati, no. Já jsem ho měl vždycky rád a jako mladýho jsem ho hrozně glejzoval a teďka prostě on ani tolikrát jako nehrál, takže se jako nemůžeš ve výsledku říct, že jako hrál špatně. Ale už i ten fakt, že jako ten borec nehrál, jo. To prostě bohužel, asi je to jako z nějakého důvodu. Přesně tak. To je přesně, myslím si, že ten Flick je natolik jako fotbalový jako znalec, že prostě jako pozná, jestli ten borec tam má jako něco dělat nebo ne. A když ho dal do zápasu na Valladolidu, kde ve výsledku to byl možná jediný zápas, hrál v základu, snad teďka nejsem jistý letos, tak jako neudělal nic, no. Takže, a toto byl poslední tým La Ligy. Takže tohle je za mě jako zklamání, ale furt je jako hrozně mladý a já věřím tomu, že teďka má vlastně na 99% přestoupí do Monaka a já věřím, že prostě pokud se teďka 2-3 sezóny bude pracovat na nějakým jeho sebevědomí a na tom, aby se na tom hřišti věřil, takže jako on bude moct zase být jeden z těch jako fakt top hráčů. I proto by tam Barcelona vlastně měla mít furt nějakou jako možnost odkupu zpětnýho. A věřím tomu, že jako on je mladoučkej, takže se podle mě jako, nebo doufám v to, že se jako rozehraje a bude zase minimálně jako tak dobrý a platný tomu týmu, jak byl, když byl mladší a předtím zraněný. Začali ste nejakú tú tému brankárov, keďže ste obidvaja povedali Ter Stegena, tak sa aj môžeme povenovať a potom pôjdeme na tých bláznov vpredu a tú ďalšiu časť podcastu na Hero budeme venovať trošku už tým prestupom, špekuláciám. Tak ja by som ešte dodal, vnímaš? No, ja by som ešte dodal, že na Fatiho som zabudol a dokonca aj ten dokázal predskočiť Araucha ako Acerbi. Ansu Fati je najhorší. OK. Tak brankárska otázka, načrtli ste, že Ter Stegen je vlastne sklamanie už pred zranením, ale potom vlastne po tom zranení ten návrat, tak samozrejme návrat po zranení je vždy trošku náročnejší, vážak dlho nechytáš, ale ako vidíte vy vlastne brankárskú situáciu v Barcelone do ďalšej sezóny, stále teda ešte nemáme potvrdeného Vojtu Ščencného, že teda ostane, ale asi sa to nejako očakáva.
riešite pána Garciu z Espanyolu. Ako vy vidíte vlastne brankárskú situáciu v Barcelone v ďalšej sezóne? Mňa si sa pýtal, tak začnem. Mhm. A Iñaki Peňa jednoznačný odchod. Ter Stegen za 10 rokov, čo je v klube, mal asi 3 dobré sezóny. Nalejeme si čistého vína. 3, možno 4 dobré sezóny. Ak sa bavíme... Dobré alebo výborné? Dobre. Výbornú mal jednu. Mhm. 5 rokov bol buď priemerný, až podpriemerný brankár na veľkoklub. Je strašne vidieť, aký je obrovský rozdiel, keď je v bránke Courtois. Aj ten Sommer, Alisson, aj Donnarumma, dajme tomu, keď chytí ten brankár niečo navyše. Toto je niečo, čo nám dlhodobo chýba. Vojta Šťastný je pre mňa jasná dvojka, je výborný, ale napríklad v zápase s Interom nechytil nič ten človek. Z 12 striel dostal 6 gólov. 7. Takisto to bolo aj z Realom Madrid. Každá strela, čo išla na bránku, tak skončila v bránke. Ja viem, že veľa tých gólov bolo do prázdnych brániek a takto, ale myslím si, že bránkarsky post je naša najväčšia Achillová päta aktuálne a strašne sa teším, že to naozaj vyzerá tak, že od hlúčených susedov ze Španielu príde posila, najlepší bránkár v podstate La Ligy, najviac chytených gólov, ktoré mal chytiť a všetko podobné, takže som za to rád. Garcia je za mňa veľký talent španielského futbalu a dúfam, že príde. A navyše jeho cena 25 miliónov je prakticky výsmech. Znamená to odchod Ter Stegena v tvojich očiach aspoň? Určite. Ter Stegen nie je človek, ktorý dokáže bojovať o svoju pozíciu. Kto aspoň trošku si pamätá časy, keď prišiel do Barcelony, tak prvý rok nechytal. Chytal iba Ligu majstrov, vtedy sme Ligu majstrov vyhrali. Nie vďaka nemu, treba povedať. A druhý rok išiel vyplakávať za vedením, že on chce byť jednotka, inak odíde. Vtedy mladý perspektívny brankár, tak bol predaný Claudio Bravo a nemyslím si, že teraz na staré kolena bude Ter Stegen niekto, kto sa bude byť o pozíciu jednotky. Čiže ak príde Garcia, tak určite Ter Stegen sa pobalí a odíde. Máte, ako ty vidíš vlastne brankárskú situáciu, ktorú ste tak nejako nepriamo otvorili? Tak Peňa preč, ten je úplne šílený za mě, jestli měl 2 dobrý zápasy možná, tak jako dobrý, ale ten se mi tak vůbec nelíbí v té bráně. Garcia by bylo super, kdyby jsme ho udělali, ale osobně si spíš myslím, že ho neuděláme letos. A myslím si, že příští rok budeme mít z Česnyho a Štegena. A kto je v tvojich očiach jednotka? No asi jako Ter Stegen furt. Nemusím ho, ale jako bude chytat, jestli tam bude on, tak bude chytat určitě on a nebude chytat z Česny. Jako za mě by bylo úplně ideální. A veríš aj tomu, že si to miesto proste udrží? Lebo aj Peňa začal ako jednotka a vieme, že ho Šťastný dokázal vytlačiť, tak či mu aj veríš, že má na to si to proste miesto udržať? Lebo to, že začne, je asi jasné každému, že podle mě tam prostě bude chytat, protože jsou prostě na něj zvyklí, no. Jako víš co, to nechci, aby to vyznělo jako blbě, i ten flick bude takovej to, že prostě ho tam dá, protože to je Ter Stegen a chytá poslední 10 let, no. A jako kdyby měl v zádech Garciu a ne z Česného, který si to podle mě chce jako jenom odklepat, tak by jako třeba chytal ten Garcia, ale nemyslím si, že když bude vzadu z Česny, tak ten Ter Stegen bude se muset jako nějak vyloženě jako namáhat, aby byl ta jednička. Za mě bylo jako nejlepší, kdyby z Česny nepodepsal a prostě by se střídal ten Ter Stegen s Garciou a aspoň by se vidělo, jestli je Ter Stegen schopný jako té konkurence, anebo ne. I když já si tam myslím, že je, protože když to vezmeme německý národák, tak tam vlastně bojuje o pozici jedničky celý život s Neuerem. Ale plače celý život. A nikdy se vlastně na jedničku nedostal. Takže možná i proto jako chápu jeho frustraci, že by byl třeba dvojka i v Barceloně. Ale vlastně jako za mě by byla nejlepší situace, kdyby odešel z Česny, který na 90% podepíše, Peňa a přišel ten Garcia a trojku by dělal prostě třeba zase někdo z rezervy nebo nějaký mladý klub. Penalty tam mal nejaký point, tak ľudia sa ešte k tomu vyjadri. Treba povedať, že Ter Stegen aj v tej nemeckej reprezentácii dosť často vyplakáva, že nechytá, aj keď by si on sám myslí, že by mal chytať. A podľa mňa jeho jediná záchrana v Barcelone, aby tam zostal,
ak sa podpíše Garcia, je to, že je Nemec. Že je v podstate jeden z dvoch hráčov, ktorí Flikovi aj pomáhajú, čo je aj vidieť na tej lavičke, že si rozumejú dobre s tými hráčmi, lebo zase angličtina v Španielsku je na bode mrazu. Pochybujem, že napríklad Gavi vie aspoň sa predstaviť po anglicky. Čiže väčšina tých pokynov, čo dáva, tak idú buď v lámanej španielčine alebo v nemčine a potom sú posunuté ďalej. To je podľa mňa jedna z mála vecí, ktoré môžu Ter Stegenovi pomôcť, aby chytal, že je Nemec. Ale čo sa týka kvality, tak si myslím, že určite Barcelona musí ísť po niekoho. OK, tak opäť nejaké rozdielne názory. A keď sa možno presunieme na tú samú ofenzívu, lebo to sa asi najviac rieši, máme ešte nejakých, dajme tomu 10 minút, tak poďme na toho Jamala s Rafinhom a možno ešte aj s tým Lewandowským. Ale začneme práve Jamalom, ktorý má akože fantastickú sezónu za sebou, za chvíľočku teda iba 18 rokov, podpísal nový kontrakt a práve tam sa chcem nejako zastaviť. Ja som si dneska, priznám sa, nepozeral, že aká je teda finálna hodnota toho kontraktu, ale robil som o tom video, zdroje sa líšili, The Athletic písal o 16 miliónoch, či 30 miliónoch, tak neviem, aké máte vy informácie, každopádne, kým sa dostaneme ešte možno k tým peniazom, tak ako to hodnotíte, že vôbec ten kontrakt podpísal? No a potom kľudne môžete doplniť vaše zdroje, ktoré máte o tom plate. No ja vychádzam vždycky z The Atletiku, ty vravia, že má 30. Kamil? Ak je jedna z malá vecí, za čo môžem zatiaľ barcelonský športový úsek pochváliť, tak je to predĺžovanie zmluv. Predĺžili veľa dôležitých zmluv. Jamal bol asi najdôležitejší. Jamal je kľúčom k úspechu, takže s tým som veľmi, veľmi spokojný. Čo sa týka výšky jeho platu, ten plat by mal byť tzv. Messiovský plat, že by sa mal každý rok zvyšovať. Podľa toho, čo som sa aspoň ja dočítal, neviem to presne, ale mal by mať nejakých 20 miliónov, plus tam má rôzne bonusy výkonnostné a každý rok by sa to malo o nejakých 5 až 6 miliónov zvyšovať. Čiže začína na nejakých 20 miliónov, 10 miliónov v čistom, 20 miliónov, potom 26, 32, 38 a myslím, že tam to končí. Že 38 miliónov by mal mať akože finálnu. Samozrejme má tam veľký bonus za víťazstvo v zlatej lopte, kadejaké individuálne a všetky tieto srandy, ale myslím si, že plat adekvátny jedného z 3-4 najlepších hráčov na svete. Som s tým akože dosť v pohode. Aj napriek tomu, že má stále iba 17 rokov a že proste dostal zmluvu, ktorú asi žiadny tínedžer, nepamätám si na hráča, aspoň zatiaľ, ktorý by vlastne v tak mladom veku dostal tak veľký kontrakt. Ja viem, že veľký kontrakt mal relatívne aj Fati, ale ani on sa nedostal až na takú sumu. Takže či to príde akože fakt také, že legit, a či nebolo proste možno na zvážení, samozrejme rokuješ s nejakou stranou, tak oni majú nejaké požiadavky, ale či tam predsa len sa neponúkal nejaký možno priestor na takú tú zmluvu, poviem, akože medzizastávka, vieš, že tak nedáme ti rovno plat taký, že si suverénne najlepšie plateným hráčom mužstva. Nemyslím si, že by tam mala byť medzizastávka. V tom prípade by mala byť medzizastávka aj v jeho výkonmi. Je to tínedžer, ktorý si má 17 rokov a odohral 103 alebo 104 zápasov za Barcelonu. To žiaden tínedžer nedokázal. Hodil si v podstate na chrbát celú Barcelonu a ťahali ju posledné 2 mesiace. Proti Interu si videl iba jeho. Totálne odtiahol ten zápas on. Ale vieš, stále je to proste vo futbalovom svete iba rok a vlastne skočil, odvolávam sa na The Athletic, skočil proste z nejakých 3 miliónov, dajme tomu na tých 30, ak sa budeme držať. Vieš, že či toto je proste adekvátne, že dostal 10 násobok za jeden fantastický rok. To tu ako ja vôbec nespochybňujem, len či proste ten skok nie je až príliš veľký na hráča, ktorý má stále 17 rokov a je proste decko. Musíš mu chápeš, kam tým smerujem. Áno, samozrejme. Myslím si, že v čase jeho príjmov, kedy podpísal obrovský kontrakt s Adidasom, už je v podstate jedno, či dostal od Barcelony 30 alebo 20. A myslím si, že ten plat už u takýchto hviezd je skôr o tom statuse. A on ten status má už teraz, tak musel dostať ten plat. Navyše, predstav si tú tragédiu, že by povedal, že dobre, tak vy mi chcete dať 5 alebo 10 miliónov a ja s vami ten kontrakt nepodpíšem. A príde tam City, alebo Al-Ittihad, alebo PSG, alebo iný chorý klub a PSG je mu schopné prepísať aj felovku, keď tam bude hrať.
Vieš, Barcelona nemala moc silnú vyjednávaciu pozíciu a myslím si, že na to, aký dlhý je ten kontrakt a aký vyzerá, že bude kľúčový ten hráč, tak ich neporobil až o toľko, ako mohol. Dla mňa kľudne mohol dostať plat aj väčší. OK. Máte, ako ty vnímáš vlastne nový kontrakt pre Jamala? Vravím, tie platové nejaké podmienky sa dosť líšia zdroj od zdroja. Ja sa snažím byť nejako konzistentný a tak vychádzam z toho do Atletik, že oni hovoria o tých 30 až do 40 skrz nejaké bonusy, ale je pravda, že videl som aj to, čo rozprával vlastne Kamil, že má sa ten kontrakt nejako stupňovať. Každopádne ten plat tak či onak je na 17-ročného hráča proste nevídaný. Tak ako ty hodnotíš vlastne štruktúru toho nového kontraktu? Tak já jsem si docela jistý, že to je tak, jak říkal Kamil, ten messiovský plat jakoby takovej, což se jako nerozporuje podle mě s tím, co říkáš ty úplně. Takže ty částky tam jsou jako podobný. Podle mě ta začíná na míň, než na 30, docela si myslím, že určitě. Ale jako bude to zvedat, no, a je tam přesně jako spoustu bonusů za zlatý míč a podobně. A myslím si, že aj absolutně nehraje roli, jako jestli mu je 17 nebo 28, je to top 3 jako nejlepší hráč na světě v tuhle chvíli a Barcelona se ho prostě musela pojistit. Tak to udělali a za mě to udělali skvěle. Takže vôbec nehrá v tvojich očiach nejakú rolu, že je to vlastne jedna sezóna. Lebo je to proste jedna sezóna, akože chápeš, že viem, že aj tá prvá bola nejako prelomová, ale stále to bolo také, že tak máme tu 16-ročného chlapca, dal 5 alebo koľko gólov v La Lige, dobre, dá sa s ním asi pracovať, vynikajúci, hej. Teraz samozrejme to rozbalil úplne, ale že či to rozbalenie úplne je už hneď vlastne po roku hodné, dajme tomu tých 30 miliónov. Ale tam je jako potřeba si uvědomit, že tam oni nepodepsali jenom fotbalistu, oni podepsali prostě značku, jako, když to vezmeš. Já rozumím, já rozumím. Já jdu kamkoliv. Teďka kamarád se vrátil z Madridu a říkal mi, že nejčastěji potkal v Madridu lidí v drezu Jamala. A to byl v Madridu. Oni nepodepsali prostě hráče, jenom hráče nějakýho. Oni si zajistili takový obrovský příjmy do budoucna, že vlastně ten plat jim je úplně jedno tady v tom. On jim vydělá takový prachy prostě, jako ať už spolupráce má, ať už prostě dreza má a oni si s tím můžou dělat, co chtějí teďka. Jako kombinace, když to vezmeš, kombinace Jamala, který je aktuálně v největším hypeu ze všech fotbalistů na planetě a třeba toho Spotify, tak to je něco neuvěřitelného. To je prostě jako give me some money, víš co, prostě, chápeš? Teď prostě, když to vezmeš, jenom to El Clasico, tak kombinace Travise Scotta, jako jednoho prostě z nejznámějších jako nějakých umělců na světě, co se týče hudby, a Jamala, který má jako největší hype, co se týče mladých lidí, tak to prostě vydělal takový peníze. To je prostě neuvěřitelný. Takže jako to prostě oni nepodepsali, já myslím si, že to moc dobře vědí, oni nepodepsali jenom hráči, ale jako totálně marketingový, jako úplně vrchol všeho prostě. Samozrejme, akože ja s tým súhlasím, len som sa to chcel pozrieť možno aj skrz to, že fakt je to stále proste iba 17-ročný chlapec s zatiaľ teda jednou výnimočnou sezónou, samozrejme výnimočnou, akože dvakrát zvýrazňujem, podčiarkujem, to nie je nejaká dehonestácia alebo spochybňovanie Jamala, že by sa zase toho nejaký blázon nechytil, ale fakt ten kontrakt proste nemá vo svete futbalu medzi takto mladými ľuďmi proste žiadnu obdobu. A už keď sme pri tom Jamalovi, tak ukončíme takto pekne, by som povedal, YouTubeovú časť zaujímavou otázkou. Môžem teraz s Matejom, aby Kamil možno mohol trošku premýšľať. Matej, kto je v tvojich očiach víťaz zlatej lopty? Samozrejme, my to nahrávame vo štvrtok pred finále Ligy majstrov, tak môžeš tam možno aj zakomponovať tú variantu, že keď to vyhrá Dembele, tak to bude možno nejako inak. Tak Rafinha alebo Jamal? Alebo niekto iný? Jako takhle, začnu u toho Dembeleho, ten prostě v životě nemůže vyhrát zlatý míč. Jako tam za mě... Ani keď vyhrá treble? Jo, jako takhle, když to vezmu, když byl v první polovině sezóny úplně neviditelný. Ve velkých zápasech, tak se řekne, že hraje PSG dobře. A neřekneš si, že hraje, jako, že Dembele je o třídu jinde. To je, u Jamala si řekneš. U Jamala si řekneš, že je Jamal, možná Pedri na jeho úrovni a třídu pod ním jsou prostě všichni ostatní z Barcelony. Jo, tam prostě za mě by to jako absolutně nemělo být, i když to samozřejmě hodně je, tak by to nemělo být jako čistě těma týmovými úspěchama, protože dobrý, ale já jsem na to koukal. A Dembele, nejsem si jistý, kolik dal gólů, dal jich hodně, ale on tam prostě měl
leden, únor, asi 8 zápasů, za kterých nastřílel snad 3 hat-tricky za sebou nějakým prostě randomákům z Francie, víš co. Pak se párkrát jako v uvozovkách ustřelil v lize mistrů, nechci, aby to znělo hnusně, ale měl tam měsíc a půl v okno, který ho prostě totálně vystřelil ve všech statistikách. Tím jako nechci samozřejmě jako říkat, že to je náhoda, nebo že prostě je špatný, nebo tak je skvělý. Jako za mě byl skvělý v Barceloně, já jsem ho měl vždycky rád. Ale je to vlastně jako maximálně 2měsíční okno oproti celé sezóně, co má Jamal. Ještě když vezmeme, že vlastně na konci týdenský vyhrál Euro. Jo, takže tam za mě jako, pokud by to mělo být jako objektivní, tak to Dembele v životě nevyhraje. A myslím si, že i když vyhrajou treble, tak to prostě nevyhraje. Protože pokud se nepletu, nejsem si jistý, jak tam teďka je, ale hlasujou si, myslím, že ty novináři nějaký, ne, nebo za ty jednotlivý státy. A jako, když vidím ty rozhovory s těma lidma o Jamalovi a o tom, jako tak, já jsem si docela jistý, že to vyhraje ten Jamal. Že prostě ty lidi pro ně hlasovat budou, že to je čistě o tom. Ty si istý, ale tvoja nejaká voľba? Dobre, tak môžeme to povedať tak, že ty si istý, myslím, že vyhrá Jamal a nech to dopadne teda akokoľvek s Dembelem. A komu by si to dal ty, aby sme mali aj tvoj názor? Ale já bych to dal Rafinhovi, protože Rafinha prostě těma statistikama, těma golama tu Barcelonu jako tahal, byl to big game player, jako v těch velkých zápasech byl jako rozdílovej. A dal bych mu to samozřejmě i proto, že on si zažil to dno, on si zažil to, jaký to je být prostě vyhazovaný, jaký to je být vyvrhel. A dal bych to osobně jemu, protože prostě vím, že ten Jamal je schopný to vyhrát 15krát. Jo, nebo 15krát asi ne, ale 8krát. Já rozumím, chápem, nadsázka. Ale jakoby, takže já bych si měl vybrat, kdybych si měl vybrat já, tak tady přesně tohohle mistra, na kterého teďka ukazuju, Rafinha, a to by byla moje volba. To by byla moje volba. Kamil, tvoja otázka, že kto podľa teba, takto, že kto podľa teba vyhrá a kto by podľa teba mal vyhrať a kľudne si to môžeš podmieniť aj tým finále Ligy majstrov, ak teda zvažuješ v nejakom scenári Dembeleho. No, henta vyliahnutá sova pojebaná Zoneho z PSG to vyhrať v živote nemôže. Ale to si myslíš, alebo to nechceš? Ja to nechcem, ja si to myslím, ja to všetko. Proste... A toho iba nemáš rád. No, ja ho bytostne nenávidím. Ja viem, ale je to 5. najproduktívnejší futbalista v tejto sezóne, môže završiť treble a nezabúdajme ešte, že oproti Jamalovi s Rafinhom má tú výhodu MS klubov, ktoré vlastne to bude jediná súťaž, ktorá sa vlastne bude hrať v lete a vieme, že ľudia často zabúdajú na to, čo bolo, dajme tomu, v prvej polovici sezóny, tak musíme podľa mňa aj jeho zohľadňovať, ale kľudne pokračuj ďalej, takže Dembele v tvojich očiach nie, lebo ho nemáš rád a ďalej. Ešte to je aj kokot, to si zabudol povedať. Neslušný. Ja aj prepač, tak mužský pohlavný úd. Myslím si, že to vyhrá Jamal, len skrz ten hype, čo má. Aj keď by to podľa mňa vyhrať nemal, lebo nemyslím si, že bol najlepší hráč. Alebo takto, asi bol najlepší hráč, ale určite si to zaslúži viacej Rafinha. On ťahal tú Barcelonu, kľúčové momenty gólmi a góly sú veci, ktoré si pamätajú. A kebyže ja osobne dostanem právo udeliť tú zlatú loptu, tak ju dostane Pedri. Lebo podľa mňa Pedri... A to je také to fanúšikovské, by som povedal. Nie asi založené na realite, nie? Nemyslím si, že to je fanúšikovské, lebo každý, kto aspoň trošku sa tomu futbalu venuje a rozumie mu, tak vidí, čo ten Pedri robí. Ako Pedri je podľa mňa najlepší futbalista na svete. Ale chápeš, keď to vravíš, áno, keď to hovorím Rafinhu, má tam 34-25, vieš, akože Pedri, proste keď nemáš čísla a tí hráči majú takto individuálne skvelé sezóny, tak Pedri bude v prvej desiatke, ale akože reálne v tom shortliste nie je. Ale ako ja chápem, čo chceš povedať. Tak vyhral to Luka Modrič, čo mal 3+3. Alebo koľko ale mal. Tam to bolo trošku o niečom inom. Áno, ja tomu plne rozumiem, ale je to moja osobná zlatá lopta, takže by som ju dal Pedrimu. No jasné. Stále si myslím, že teoreticky, ak Dembele teda nevyhrá tú Ligu majstrov, čo nevyhrá, lebo proste je vyliahnutá sova, tak to vyhrá Rafinha. Alebo Jamal. Ale ťažko povedať, ja tým ľuďom do hlavy nevidím. Oni sú schopní to dať ešte kľudne aj hockomu inému. Nikomu inému to nedajú. Bude to asi iba o dvojici Jamala, trojici, aby som bol podľa mňa férový, Jamal, Rafinha, Dembele. Ja napríklad v mojich očiach to vôbec nie je o Jamalovi, keď sa mám priznať.
Ja to mám aktuálne tak, že ak Dembele fakt navarí na tých MS klubov a navarí vo finále náhodou tej Ligy majstrov, uvidíme, či sa mu to podarí, tak sa budeme baviť, že či on alebo Rafinha. Keby to dávame aktuálne pred Ligou majstrov, v mojich očiach Jamal tam proste nie je ani v tom shortliste a dávam to jasne Rafinhovi. Čím neznamená, že Jamal by mal zlú sezónu, asi by som ho do tej proste top 5, keď to tak zľavím rýchlo povedať, bez problémov zaradil, ale v mojich očiach Jamal a zlatá lopta, nemá to byť iba o veku, nemá to byť iba o tom hype a keď niekto bol konzistentný celú sezónu, tak v mojich očiach je to Rafinha. Ako povedal Matej, že aj pri tom Dembele by sme mohli trošku špekulovať, že či fakt to nie je pol sezóna a nie celá sezóna. To podľa mňa sa celkom tiež ponúka. Ešte tam je jeden žolík. Ako? Aký žolík? No, ako si správne povedal, tak Barcelona nehrá na tým majstrovstvách sveta klubov. A je tam jeden, aj keď mi je to ťažko hovoriť, jeden človek, čo dal 42 gólov, alebo 43 tento rok. No, to mi píšu fanúšikovia Realu Madrid, ale za mňa je to totálne akože... Není. Ak vyhrajú ten majstrovstva klubov a náhodou vo finále bude hrať, ja neviem, hypotetický scenár, a PSG Real Madrid a Real Madrid vyhrá 3-0 a Mbappé dá hat-trick, čo nie je nereálne. Tak... Ja tomu neverím. Nie je to nereálne, ako mne to fanúšikovia Realu Madrid píšu, že prečo nezohľadňuješ Mbappého na zlatej lopte, ako podľa mňa Mbappé a zlatá lopta za túto sezónu vôbec nie je téma, hoci Mbappého pravidelne chválim a vychvaľujem, ale podľa mňa v tom shortliste bez ohľadu na MS klubov byť nemôže. Matej, ako ty vnímaš túto teóriu? No jako čtu to hodně o tom, že by to měl vyhrát Mbappé. Mně ho je vlastně docela líto, protože on je fakt jako neuvěřitelný. No ale fantastický, no jasně. Já se nedokážu představit, jako kdyby ten Real letos byl bez něj. Jako jsem si docela jistý, že by byl pod Atletikem a Bůh ví, jako s kým by bojoval, o kolik bodů, jo. Ale tam se jako samozřejmě hrozně jako zohledňují ty trofeje a ty prostě Ty trofeje hrají rolu. Ty prostě Real letos jako nemá. Ale jako nevím, no prostě. Zase přesně je to jak s tím tlakem, co vyvíjeli na rozhodčí, tak to může být tím tlakem, co zase můžou vyvíjet na pořadatele tím, že se oni nedostavili. Víš co, zase je to nějaký brok v hlavě a oni, nevím, jako já doufám, že to nedostane. Jako pokud by to dostal Mbappé po tom, co vlastně dejme tomu Dembele vyhraje quadruple, Rafinha překonal prostě x rekordů, Jamal měl takovouhle sezónu, Salah prostě měl neuvěřitelný čísla v Premier League. Tak potom, co by to vyhrál Mbappé jako před těma hráčema, tak by to byl jako hodně velký vtip za mě. Za mě by to bylo dost kontroverzné, hoci Mbappé má jako velmi silnou... 100% by to bylo kontroverznější, než to, že to Vini loni nevyhrál. Ja akože súhlasím, hoci Mbappé má brutálnu individuálnu sezónu, ale tie trofeje tam proste hrajú nejakú rolu. Real vypadol pomerne... Buďme upřímní, jako on to jednou vyhraje prostě. V týmu jako Real on to vyhraje. Já jsem si jistý, že to jednou vyhraje. A i to je přesně jako taky o té konzistenci. On první polovinu sezóny byl hroznej. Presne. Hrozný asi nie, ale... No mě teda přišel šílený v první polovině sezóny a potom jako začal jako střílet, hrál jako neskutečně. Od vlastně, dejme tomu třeba v druhé půlky prosince, možná od prosince, tak jako začal hrát neuvěřitelně. Ale to bylo tím, že si prostě zvykal, byl na něj hrozný tlak, nedal 3 penalty za sebou nebo kolik, že jo, prostě to na toho člověka jako dolehne. Ale ve výsledku potom Real zůstal hroznej, ale on začal hrát neskutečně a já si nedokážu představit to, jak on prostě bude hrát v Realu, který bude fungovat nějakým způsobem a dost se toho bojím s ohledem na další sezóny. No jasné. Dobre, tak ja som sám zvedavý, že komu to dajú naši poslucháči, či teda, lebo v dnešnej dobe povedať, že to nevyhrá Jamal, tak to už je akože dosť silné vyhlásenie, ktoré ťa dá rovno na šibenicu, ale ako vravím, že u mňa teda Jamal nie, čo neznamená, že to vlastne nemôže vyhrať, to by ma vôbec neprekvapilo, keby to vyhral. Tam už potom budú fanúškovia Realu Madrid, ale asi dosť prísny a možno aj dosť otravný pre niekoho na sociálnych sieťach, ako to vyhrá Jamal. Ako? To můžeš ještě dovysvětlit, to moje tvrzení o tom Jamalovi. Já jsem to jako přesně myslel tak, já souhlasím s tím, že by to vyhrát neměl. A doufám, že to jako tak nevyznělo, že bych jako můj vyloženě jako dal. Ale přesně bavíme se o tom, že... Presne. Si myslíš, že to tak dopadne, dopadne, o tom, že má hrozný hype prostě, obrovský. No jasné.
A já jsem teďka viděl fakt nějaký rozhovor, kde se ptali prostě snad 30 nějakých jako novinářů někde, fakt nevím, kde to bylo to někde na TikToku. A prostě, kdo má vyhrát zlatý míč, a oni z 30 lidí ti 23 řeklo Jamal prostě. A to byli jako nějaký borci, to nebyli random fanoušci na ulici, to byli prostě jako takovýhle borci. A přesně podle mě to, že se na něj hezky kouká, to, že prostě má obrovský hype, prostě netočí se prakticky fotbal kolem nikoho jiného než je on teďka. Tak to podle mě hrozně ovlivní jakoby to hlasování. A tím, že hlasují novináři a tím, že hlasují lidi, co prostě v tom fotbale mají nějaké emoce a nejsou to žádný prostě funkcionáři nějaký, co dávají dohromady statistiky a všechny možné věci a pak zvolí nejlepšího hráče, tak si prostě jako fakt myslím, že co se týče toho hypeu, tak díky tomu hypeu a tomu, jak se na něj hezky kouká, tak to fakt prostě podle mě vyhraje on. A daj mu to. Ako, ja si akože po to sa... Ale ja bych mu to nedal. Že... Ale myslím si, že to vyhraje on. Jo, vieme, ako to chodí. Proste emócie, hype a tieto všetky veci proste hýbu tou anketou a vôbec to neprekvapí, ak to vyhrá Jamal. Dobre, tu sme tak asi nejako zosumarizovali celú sezónu. Pozreli sme sa na nejaké kľúčové veci, však kopu sme toho preskočili, máme za sebou už viac ako hodinu, ideme ešte pokračovať, aj tak všetky témy proste nepreberieme, ale ideme sa baviť o tom, že čo je asi aktuálne v tej Barcelone a to je nejaká skladba kádru, prestupové novinky, špekulácie a určite ešte zavrtame niekde inde. Takže pokračujeme na Hero, ďakujem teda, že ste to dopočúvali, ďakujem Matejovi, ďakujem Kamilovi, no a ideme na Hero. Čaute. Ahojte. Čau. A ak mi budete chcieť niekto vynadať, tak si zaplatíte Hero a príďte na Discord. To bolo veľmi silné a ideme na to. Čaute.